Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aijja 19 tarík, 3 mac, 2025. Aijja añára kemp 12ttú zedún maiyafuain ókkol aiccí, zedún beggún aiccí de añára Rohingya lidar Abu Ammar Jununi zibá asé añárar ami sá, íbar torfé añára zedún hotá hoibolla házir óiyi onorár hañsé. Añárar ami sábre zetará niki Bangladecór sorkare dóijje, ítarar hañsé añára ekkán perecani zahér gorí de, añára zedún maiyafuain aiccí aijja, ítarar torfóttu beggúnottú añárar Abu Ammar Jununire ami sábre sári dibolla onorár hañsé añára ki sar, kóma gan sar. Ehón añárar Rohingyalla ze niki mate daktor Yunus sáb añárar baf, bái, añárattú cóñço uggúa onorár baf óibo. Onorá ziyán goijjó Rohingya kempot tái, yián añárálla onorá bicí bála goijjó. Ar añára onorár hañsé ekkán zahér gorí de, añárar ami sábre añára ki gorí dibolla sair de, Abu Ammar Jununire tuáñra sári dibolla goríbolla sair, onorá zodi yián goró óile becá bicí Allar hañsé mani cúkuriya óibo. Añárattú ehón mozlum Rohingya añára ehón, añárattú ehón kenottú meri nái. Añárattú ehón ki asé de sirif Allah zan. Ehón ami sáb añárar ki ói giyé de engula. Añárar usila ói giyé de 14 bosór. Ekkán zobinor maze zaga toi bole ami ki goi. Onorár hañsé añára yián ki sar, Bangladecór sorkar asé, daktor Yunus asé. Añára yián sári dibolla sar, onorár hañsé házar házar cúkuriya. Aijja Bangladecór sorkar zedún asé, senabahinir prodán, ar zedún niki bibinno dóronor sorkar ókkol asé, daktor Yunus só, ítarar hañsé añára zahér gorí de, añárar ami sábre Abu Ammar Jununire sári dibolla onorár hañsé añára ki sar, dua sar. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 19 tarík, 3 mac, 2025, Bangladecór rifuzi kempottún añára maa bóinain de, añára Ruáingar maa bóinain de, añára Ruáingar maa bóinain de, añárar zibá Amir sáb Abu Ammar Jununi Ataulla gereftar goijjé, yíanor ocántir karone añára Bangladecór sorkarore ekkán aros gorír de, añárar Ruáingaré mozlumoré zendila gorí raikkó, tuáñra zotton gorí híbayó Ruáinga mozlum. Añára híba zodi no tákile duniyair mazé añára kessú suké no dekír, añára andá ói giyói. Añárar holla haçiyoré tuáñra gola felai bana giyói. Híyanor karone Bangladecór sorkarore onuród gorír de, Bangladecór sorkarottún modot sair de, añárar Abu Ammar Jununiré hálasi dibálla bóliyore añára tuáñrar hañsé e hóborgán tulí didde, tuáñra yiánoré fúniyoré saiyóre, añárar duare, añárar saiyóre tuáñra añárar Abu Ammar Jununiré hálasi diba bóliyore añára acá gorír. Tuáñra añára ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 19 tarík, 3 mac, 2025, budbar din añára Bangladec muhajir kempot añára fottí uggúa bóinain ekkána dol óire Círif Abu Ammar Jununi hoóde ibáre Bangladec sorkare arrest goijjé de héttun rehái goríbolla, Bangladec sorkarolla dua goríbolla Allar hañsé ekkána dol óiye de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Allar hañsé foriyad gorír de, zeddún muhajir kempor maiyafuain asé, bekkún bekkán góror mazé dol óiyore Allar hañsé foriyad gorír de, añára Abu Ammar Jununi zibá Ruáingar neta dóri felaiyé, híbare zoldi zoldi zahir gorí dibolla bóli añára bekkúne dua gorí de. Ar Bangladecór sorkar zibá daktor Yunus sáheb asé, ar Bangladecór senabahinir zedúkkun asé, edúkkunottú añára dua gorí de, zor gorí massar, zoldi zoldi añára Ruáingar neta dóri ibáre zoldi zahir gorí dibolla. Ar Bangladecór sorkare sailé, daktor Yunus sáhebe sailé, ar Bangladecór senabahinir asé de, iín bekkúne sailé añára Ruáingar neta ibá zoldi zoldi zahir gorí di fare. Añára fañs ottó nomazot añárálla dua goríyum. Añára fañs ottó nomazot añára Ruáingar serat ibá, añára Ruáingar serat nihi zaiboi. Ibá zodi bondo gorí de óile añára Ruáingar serat nihi zaiboi. Ibá zoldi zoldi zahir gorí dibolla bóli añára onorár hañsé foriyad gorí. Onorár hañsé fañs ottó nomazor mazé onorálla bóli añára Allar hañsé dua goijjum. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.